toujours, toujours, la vie et l'amour. C'est encore, encore, la vie et la mort. La vie et la mort, c'est toujours, toujours, la vie et l'amour. Encore, encore, la vie et la mort.
torture ? Ouais, à la torture ! On le condamne à mort ! Ouais, on le condamne à mort ! On y fait une balle dans la tranche ! Ouais, dans la tronche ! Et après, on en prend d'autres ! Ouais, des autres ! On les arrête ! Ouais, on les arrête ! On les torture ! Ouais, on les torture ! On les massacre ! Ouais, on les massacre ! On y va ! Ouais, on y va ! Vous avez vu ce qui s'est encore passé l'année dernière et en plein centre. Vous vous rendez compte si ce n'est pas affreux de voir des choses pareilles? Ça vous fait froid dans le dos. On ne sait plus comment on vit de toute façon. C'est ce qu'on finit par se dire, hein. C'est une horreur, une véritable horreur. Et chaque jour c'est pire. C'est à faire peur. On se demande si ça va pouvoir continuer comme ça longtemps. Et où on va à ce train-là? Moi je vois les enfants. Ils sont plus qu'ils étaient dans...
C'est catastrophique. On n'en croit pas ses yeux. Quand ce n'est pas ici, c'est ailleurs. Il ne se passe pas un jour, pas un seul jour, sans qu'il y ait une abomination quelque part. Et nous, on ne nous dit certainement pas tout, n'est-ce pas? Parce que si on savait tout ce qui se passe par en douceur dans le monde, il y aurait de quoi devenir fou, fou allié. Si c'est possible de voir des choses aussi atroces, alors que franchement, on aurait tout pour être heureux. Si seulement on voulait tous y mettre rien qu'un peu de bonne volonté, ce ne serait pas bien difficile. Vous ne me direz pas qu'on ne pourrait pas s'entendre si on voulait toutes les unes et les autres que ça change. Parce qu'enfin, jusqu'où on vole comme ça, hein? Vous voulez me dire jusqu'où? Moi, je m'en fous, je suis morte. Faut se dire, c'est que pourvu qu'on ait du beau temps comme on a aujourd'hui, c'est l'essentiel. Voilà, c'est ça, pourvu qu'on ait du beau temps. C'est l'essentiel, c'est l'essentiel. Vous savez ce que vous êtes, Mouchel? Vous êtes un con, Mouchel. Un pauvre con, Mouchel. Un pauvre et lamentable con, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Mouchel! Oui, monsieur le directeur. Vous êtes le roi des cons, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Plus con que vous, c'est avant le déluge, Mouchel! Oui, monsieur le directeur. Vous êtes tellement con que vous m'écœurez, Mouchel! Je m'excuse, monsieur le directeur. Vous excusez de quoi, Mouchel? Vous m'écœurez, monsieur le directeur. Vous excusez de m'écœurer, puis c'est tout, Mouchel! Non, monsieur le directeur. Alors quoi d'autre, Mouchel?
Je m'excuse d'être un con, monsieur le directeur. D'être un pauvre con, mon cher? Oui, monsieur le directeur. Un pauvre et lamentable con, mon cher? Oui, monsieur le directeur. D'être le roi des cons, mon cher? Oui, monsieur le directeur. Plus con que vous, c'était quand, mon cher? Avant le déluge, monsieur le directeur. Vous êtes tellement con que je vous excuse, mon cher. Merci, monsieur le directeur. C'est pas moi qui vous remercie, c'est votre connerie, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Parce que vous êtes vraiment un gros con, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Un vrai sale gros con, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Un vrai sale gros et lamentable con, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Je ne vous appellerai plus, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Vous savez comment je vous appellerai, Mouchel? Non, monsieur le directeur. Je vous appellerai con. Simplement con, Mouchel. Oui, monsieur le directeur. Con? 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 Oui, monsieur le directeur. Oui, monsieur le directeur. Con? Oui, monsieur le directeur. Chaque fois que l'affaire est épineuse
Et mes conseils sont point se dire, bien souvent des directives secrètes. Mon influence s'exerce presque chaque jour dans les sphères les plus élevées. Voilà qui peut peut-être vous donner une idée de ma position et de ma puissance et vous aider à comprendre à quel point vous vous êtes leurré sur moi. Hélas, il est trop tard, madame. Les jeux sont faits. Vous avez agi en salope. C'est en salope que vous mourrez. Crac ! La tête tranchée. Triste fin pour nos amours, madame. Mais je vous promets que dès demain, j'en parle en présent en personne. Le président raffole des sorts de mœurs et de sang. Hypocrite, imposteur, égoïste.